Mwanjo murigere liko kwenyeria tu rituko ria rero nigo ria renge rituko rinene ryo gucengera okoba ororo kwa basubati gose International Women's Day ase twanya ko batogotanga Happy International Women's Day korwa chinsemo ao na koruga tembe bego twanya ko batogotebanga Happy International Women's Day ekora ndire yarango yararire chinsa inkeigo korubono kurende ase kubatigana nayo umurikito Ruth Kamunto nigo anyataka gagokora egeikaro amone gati yabasubati barabarandia atwanya tukabakorera korengana gosukubwa mono iganga yabo yokoswa asoborandia naboigo miremo ngaki bagenderete mwanju murire roboti uli nigongo gutigera asembyo rogendere gugochira senjera yoboikiranu korende goikirabu na tugokorera akionga chinsa ibere njeti gongoroko aroni ototo nyangiri korwansemo ya transmission gakorwa fira kariri kandi gotwara buligiro buya ime ya Getembe TV ekionga kya mungusi Wanchu murigereria Getembe TV buna umanyete kira chitariki isano na isato chomutinyi ugatatu kira omwaka nigorire rituko ria International Women's Day ase ensengima na una egetaseni kya Getembe nigo twakorire etaro ya ituguika ase abapasta abo bari abasubati buna ere naro buna butambi gose buna twakinire tomanyete nigo tomanyete nga anene abarandia nigo bakoba abasacha kurende twanyorire gesyo gyo kumerana n'abasubati abo barabarandi abo torachi gusangana barabu eyemo aseyemo batoerere iguru yesabali yabo yoborandi buna abasubati andake pastor karibu sana. Karibu sana ime ya Getembe TV karibu sana ime ya Getembe TV andake pastor nchake naye nabo gutukwani ototebi yeta nabo igototebi ngakiroche sabali yabo yabira ibunu murandi buna umusubati biyamo no murali asoko ngalibaga asamali etanguru ku Pastor Priska Mugotu ondwali ne lia tatu mintu nyandusi ne lyo mugakone bono nabonda iteko batebya buna esabali ane yoko boborandi tali ya chaka lero iga ne sabali ya chagete myake mekoro kerondo mwana moke kerongo nya gukina ekero na renge konya koliga ligereri ngamere mokiere miyense yora akole eye rakwe chinga kichingororo uranyare kumutumikira umunene so ekero na renge kirasi sato narina ebirengera libyane byangicirete nga osako bumurandi togwake rusimi buna ati nuganeri asigete bunu munyagitari ararangerigu taikende yonsi byarangerigu nga emergency yatokeire nyagitari njuru ali abaroire osene skuru abanafunzi barwanire so gekanya kongo moyo gingonya gukina ngacha kuika kina kora class 8 ngagenda form 1 naende na kora form 4 iga still spiritual naende nabona nyorete ngonya gusugumunga aye oborandi nabo orakole so buna na kora form 4 it wasn't easy because it warwete chinga chintaka oswae skuru yoborandi noga neri chibesa elindo some so nkaswa nkarakora emirimo mekemeke eri yarenge konyorera chibesa nakore toboreri for almost 5 years aso koligia certificate yane nyerusime mago chigokorera ebintu on the process abono no murandi oyo machite nyomba mintu ese narenge gokora oboreri ugakare gontebi buna okororekana buna nobwate ekipawa gete kirime yago lakini utaramanya nkomotebi nkepawa kiekorocho gontenga you can make a good literature evangelist ande naboko bumurandi ngomotebi nche kiri kurume yane nyigwete ko bumupasta bone yo gontebi yo borandi bwebitabu tindo chinga ninyale kogenda agante yayo chochi cho office ngweresere e recommendation ina ende ekerora akoro borandi bwebitabu it will be cheaper for you go join yo borandi obotagete so esabali yana nabo yachagete igo kero na chieto akangaligani ngachako borandi so nilianza mwaka 2000 oborandi bwebitabu ngachaka 2002 bono ngachaka konelia bantu ebitabu bono kero na chaka konelia bantu ebitabu nkanya ko bono equipped now kero konya gusoma ebitabu konya gusoma na maliko ngonya kugale yoro bongo bono mpaka bono kero na kolire meremo yo borandi bwebitabu until kero na chite nkanyomwa after na nyomirwe which was 2005 tukamiti no mwanjione lakini konyora na iruli rube Yogo chikogende skuru Tanzania nchiko bumurandia konyora abarandi bande balindeteire so inyuomoke yaswa
ngocha kunya kubora bolia abantu bagondenga enyoma nengia no borandi no bia lakini nabo konywa mustiri naenda nabo kogenda no borandi so nganchire nyoma igacha kere nyoma yacha nkaroranga bono abana umaite kukwanywa miru takole tikende Nyasaye agukoigorera kwanywara abana abo so bana kero bacha bono tukacha koboreri bwanga mongino umaite gasia no kolera so kero nacha koboreri nkalera abana quite some time until 2016 ekero naigete naende it has happened a coincidence buna no tori no murandi oyo maiga ekero twasugumanete nere ngatiga togende school erinde tororenga qualifications kibagutaka erinde tosome kirasi ndoli bali tintu waetete bono Nyasaye agancha 2016 tukagenda ngakora interview kero nakora interview in Baraton University bakanganchira ngasoe class. That is how I managed bono ngasoe class kunya kuruana ne school fees na binto binde bigocha mbiko kuboranchira but God is a God na collect everything ekaba possible for me. I graduated the year 2022 koru Baraton University with the Bachelor of Arts in Theology. Right, mbia mwana sana. Anda ke pasta na ina bogo tokwani egere ase keke otoerere sabali ya genyenge yoborandi buna omuswati. Awakwani mwansi mbia muri. Mbia mwana. Nenjera wanta ite kuira na Nyasaye ngambia mwana. Tuarura. Nyasaye nenje keranda ngireti. After form 4 ngaba married. After form 5 birengere bibi gacha. Bio kobo murandi. Lakini kerana ba married after marriage nkagenda gukora burandi bw'ibitabo ngakora kerana akora burandi bw'ibitabo ngaende school university Bugema University ngasoma ngakora ngacha ngaewe gasine conference yetu kerana akora asane bidi woni gande umurandia pastor murandi we district ase district ya Gitunguru. Right. Mbia mwana sana andake pasta ikirango tikara asore ayebuno muswati ase gasia uyo burandi andake mechando kili kwa beriko wetera buno muswati ekirori ase sabali ya uyo burandi challenge togo wetera ne ringa krokende gasine asamada na inde kinde egasi asa pasta lakini asingenje na sainali na intu abo ekero wikire nyomba bono goko bumungina wakorera abana bawo no mugaku oikari na rwakora ige challenge ne ringa ki nete getorera abana bawo buya ando iko mugaku wange buya ando okore mirimo ali ase district andake pasta ekero kurigereria esabali ya uyo burandi andake witire muchando ndo zigusayo rochire gentombi yakire mechando te kubora ando nsipige kogera eyenere yemo yabe kora gokongie elindo genderera sukwigena muno yo minta tebire egange nene Nyasaye agotoera buna bangena kobasi chinka cheitu ngotwaro boreri bore so special obuboro bwa bagaka baitu na bana baitu so is a big challenge nganayo re isie family abantu bakorigereri wanatamani ege kogera osako batu to kora boigo then norandi sikoga na bego kobere changamoto ngabande bakurigereringa abana banyarebe nabo bali basaregete mamu mwabare roli ogakali korandi so inakuwa ni changamoto lakini Mungu anatupitisha kwanyora naende gwaitire na abana abunya sawo bakonyere andake abantu mbalisikali bagotebanga ntibuno musubati tinikunyara korandi kurindi inigasi yabasacha andake kero twakinire tumaitenga uburandi mono eboko basabasacha lakini asame tukayiga kwanyoranga abasubati abange basoire asoburandi nabarabu nkurandi bare enjili yiga ekero ndikale tasori pastor inchora tebyo omuntu olisikali ene no musubati oigweta soke kurandi lakini kwanyoranga asengenjo yobo bagetabu atengere no musubati ngane inigasi yabasacha kwanyoranga nandura atigire inta iteko baine courage
ase sabali ya nabuna na beire iga na beire chaplain ase skuru. I'm happy nga bana bali toko na cha ase skuru mbarororo ba goche yani ba kukuboli nga kina bara kole baba barandi buna na inumole. So tunawapea changamoto ya kwamba hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Ngeyo getali konyalikana asinya sai. In as much as kwa rangeligwe maito borandi no kurangeligwa. Onya gwitabera ni rukurangeligwa okukwa rangeligwa na nyasaye. Ebibinde ni gako bikora bya baraisi asobusu bwaho. So abaminta baligereria bangena baminto muri siko na bana baita baiseke emeremo yo borandi nemeremo kurangeligwa na nyasaye monyene. Nekero nyasaye akorangeirie mereme ni gako gokorera. Nakike twatebanga no changamoto chire etokumutigera chinga cheitokora elinde na ntwa mukorere yae. Igo twensi twabako workers with God. Yeah. Andake pastor ni jura tebyo muntu riskali utete korandira kinya bwetu. Nje ngari gotebanga ase gitabu kya Matthew 28:19 gotebanga enda murandi njiri mwenspi. Ona twese bali twarangeriu. Nasa itaguti. Abago kwa chingu. Obwo bamborororo asamada usomungina buno mungina abo kwa lakini nyasaye gakorangireti. Ainde gao kwa chingu. Igoto kubasegetanga ki. Omonene gukwanyorire kuri omonene. Ainde nyasaye gao kwa lingana liria ogenda urandi. Togusinyikorandi. Narorire mugo sisitiza sana nga okorandi ni call. Lakini abantu abangi sikali nko ibubago tebanga asama tukabwa bonoiga umuntu urumurandi ine profession. Yani ine gazi yako koratari call. How true is that? According bunali swali kwa boliri oborandi mboli profession. Oborandi is a special call. No yoko ya kalera gocha sole nyasaye monyene. Ekera gokoreire negento gete no musukumo ko igo okugusukuma nga turiko batis turiko nyara gokora gasi ende yonsi mpaka kwakorire keriote ebiri buna bone especially bunanje na etete biya nabana alenge kwenda mbu mwalimu nabana alenge kwenda mbu munyagitari according to my grade buna nanyorete kuru my form 4 lakini ekero no muibuli ona alengo bonsukuma nga gendo osomo bwalimu nje na motebeti kurimeyane nga asendo che na nyale gochigokole merimo ntabwati mochando na soborandi and so bono nkagekora oto abaibuli abange mbali gotaka bana babo baso asoborandi because ye bakoranga na ase bagochiko osubwa yani ekero mwana akomotenga nintagete gosoborandi akomotenga ngwale kobo munyagitari ngwale ngekoba mu engineer ngwale ngekoba gento gete asifu ngeinero yokenchero omuntu oranyale komenya nje natete kuba ine college abana baisai bali sikogali nabangina nganya sai kera korangeiri ne bakwa omuntu okogokania ne babuna tubwati besa nyasa bwati chinchira 1001 aranyale kogokonya elindo ikeso oborandi. Yeah. Bia mono sana. Andake pastor elineri tukole itonto buna basubati. Etogotebanga it's an International World Women's Day. Nichora tebi musubati uliskali ebe umwana moke osomo ngino monene. Nje na ariko batabina ki an International Women's Day. Eli tuko abangina bagusegetwa asingenju yobokoreri buri bwao baokora asamada talinga busaigotu ngakiorwe ehiro osena kiore suja ase family yao ekiagera tugo itsi nawera okay tro chaba iseke marororo yani na intu tuebeke naki na intu Nyasaye na atuanjete as ladies saina atuanjete unanje tabasacha bali igo ngari tukeliga no goshereke emirimo yaitu buno mongina na abaiseka ababaita bake bagukina na barabutu basegete na barabu bacha koba abakungu buna intu right mbia mono sana mbia mono kigima ya bene aba pastor abarandi abasubati ne maseseni amanene gusinigisiye kenene twanyorire abarandi abayiga abasubati ilibana ariko bakusangana intu esabali yabo na nene mono esegeto gucia se abasubati bonsi bali batete bweso kya asoborangia kurende andake bana kuobwa muna egetaseni kya getembe etogotebanga Happy International Women's Day gucia asabasubati bonsi bali skali inuna abanyankonko aseri tukeliga twabaganiria maya.